Cek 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 cek. Cek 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 cek. Salam ala naing merprosesi ma kayana kota namar guru malua naing masuk tugas jorodo padita tasamu ma marhite-hite na jongjong dingkanat tabi jongjong maita.
bata. Huria na kinokop ni Tuhata Yesus Kristus. Pinuji ma de bata. Ay ditopok do bangsona ala holong ni rohana tu jolma na tinopanay. Ala ni mangasahon holong ni rohani Tuhani. Upasatay ma Tuhamu saluhuna. Selamat hari Natal ma dihita saluhuna. Dame ni di batama saur tu hitaon saluhuna. Tuk sumurung dolas ni rohata sadarion mamestahon ari pesta Natal paduahon ala tongon di hari Minggu naing pesta paduahon ota pestahon ala ni saya digohi Tuhani madihita asini rohana ala nunga gabe daging hatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon songon topik ni mingguta sadarion gabe daging ma hatai. Atong las marohata tauka marohata be marede mahita majakor rajata marolopolo mahita marede mahita. Hite-hite goar ni bata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi parbadia amen. Nunga patar hanguluani jala nunga huidahami jala nunga huhati dakon hami dohot hubaritahon hami Tuhamu hanguluan da saleleng ni leleng na di lambung ni amai hian jala nong patar di hami. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang mandok moliati rohami tuho ala ni godang ni asi do holong ni roham di hami ay di basa-basa kon hodo anak muna sa sadai tuhami na di pardang olanon asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa dohot hamatean sa leleng ni leleng na
Upangido hami tuho say sodangi marohanami na holo mimar hiti-hiti ton di parbadiai. Akup ni say parrohai mahami. Asa huboto hami mandok moliati tuho. Asa tarapul situturo hanami di hagugutan. Doho di pangujunan marhiti-hiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Datangi hon maaf mati di debata di pesta Natal padua hon sadarion imana tersurat di Jakobus 4 ayat 7 saat ayat 8 atong oleh hamu ma debata alo hamu masih polisi nungi mapurus ma ibana sian hamu. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na bartu patimi. Mari de mahita. Dosa nagodangi tua dopan di debata martangiang mahita.
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kakolongan ni roham. Lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marhapersyaon laum manggotapon nasa dosa dohot roha pertibion, asa upasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan Jehovah nago asini roha roha sitongan doho sian hamoraon mudu hami salhut majalo jala mangulu asi maroham di hami say unang paingot-ingot pangalosyon nami say sama saluhu dosa nami ho naung gabi daging jala maringan di tonga-tonga nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah nunga diarsahi hoa umarhite sian akka dosam jala nunga dilojai hoa umarhite sian akka hajahatonmu au tutu au sadiri manelesei akka pangalausim ala ni hadiriyokku jala dangbe hupai ngot-ingot akka dosam asangapon ma di debata na digijang. Mari demahita. Bagi mahatan di depata turput di minggu Natal padua honon imana tersurat di Yesaya 52 ayat 7 saro di ayat 10 lehek nai di atas nyaka dolok akapak ni perbarita nauli napa tu begehon hadamean nama maritahon barita nauli napa tu begehon hatuaon namandok tu sion debatando baki raja. Pangiar ma suara munarak marulupuluk mahamu ale akapasi-pasi ni Jerusalem ay nunga marpangulahi rohani Jehovah mida bangsona nunga di palua Jerusalem. Ido sahana mertua doakan atau mangihon hatan di debata jalan na upiapsa. Amin.
Mari de mahita. Tidako maha porsiaw tay so na hina tidako ni dongata sa porsiaw di sandok portibion ra mahita madok au porsea di bata Jahoba iro ama pergugu na suatu dosan na tumopalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Jahoba na sasadai imana tinubuho ni si Maria nagabe-gabean santon di Borbadia adorang sohabuan iro tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dum ditanom na ulu diari patulukon na manait di surgo lau hudul di siamun di pata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon mangrumi halat na mangulu do na mati au porsea jalarong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia doh dia sisani dosa doh dihatai na mandok mula mangulu sogo daging niya nang mate doh dihanguluan na sora sudah amin. Tabegi matiting na masa di huriata titing na masa di huriata di minggu tasadarion pesta paduahon hatutubun itu atas Yesus Kristus minggu 26 Desember 2020 sada Romawi nama ragam goar ni minggu tasadarion ima minggu pesta Natal paduahon parningotan hari hatutubun itu atas Yesus Kristus topik minggu gabe daging ma hatai di hati Indonesia firman itu telah menjadi manusia. 2. Membayar persembahan tahunan. Diberitahukan kepada semua jemaat agar melunasi persembahan tahunan 2021 persentase jemaat per wilayah yang sudah melunasi persembahan tahun yaitu 1A wilayah 1 jumlah jemaat 20 KK yang sudah membayar 14 KK persentase 70%. B. Wilayah 2 jumlah jemaat 33 KK yang sudah membayar 21 KK persentase 63%. C. Wilayah 3 jumlah jemaat 44 KK yang sudah membayar 21 KK persentase 47%. 3. Maka tidak kon haporsiaon. Sadario di patu bahuriata do maka tidak kon haporsiaon manang malua tuli mahalak dakdanak ruas ni huriata na umar siajar saliling tahun 2020 sadaon. Aka guarna sida ima sada Hosea Emmanuel Panjaitan sian wilayah Tolu Mikael Gat Sianturi wilayah Tolu Paul Jose Carol Panjaitan wilayah 2 Stephen Tri Cesar Gonop Hutasoit wilayah Tolu Yosi Emmanuel Nababan wilayah Sada domutusi di Patupaka Natoras ni namalua do acara syukuran sipul ibadah mingguan asarakma sude
ruas ni huriata madohoti ulaoni. Opat permingguan malam tahun baru. Di patopa huriata do permingguan bodari ujuk tahun manang malam tahun baru di hari Jumat 31 Desember 2021 masuk pukul 19.00 wita manang jam 7 malam di Garejaon. Laos marpelia tujulu do hita baen tu pakta tu dana pensiun HKBP. Laos begi utama di ibadah ujung tahun berita jujur tahun dohot laporan perhepengon tahun 2020 sada. 5 ibadah tahun baru keluarga. Tapatupa ma acara tahun baru keluarga di Bagas Tabe di hari Sabtu 31 Desember 2020 sada pukul 00.00 wita. Alani tajalube ma acarai tusip tua duksidung perminggota perminggu sadarion. Laos Laos pelean papungu pelean do hita disi pasahato tatuhuria. Onom perminggu tahun baru 2022. Di hari Sabtu 1 Januari 2022 ima perpunguan tahun naik baru masuk kebaktian pukul 00 wita di Garejaon. Laos marpelia tujulu do hita baitu fakta tu kategorial na posobulung HKBP pusat. Di sudia kaulaon tau baru di Garejaon toktong ma taingot lau mengulaon protokol kesehatan. Ima memakai masker, menjaga jarak dan tidak bersalaman. Pitu audit parhepengon ni huria. Di patupa huriata do audit parhepengon ni huriata di hari Minggu 26 Desember 2020 sada masuk pukul 10.00 wita di Garejaon. Asaroma tim audit ni huriata dohot sude parar tahun dohot bendahara di ulauni. Walu menambah anggota tim multimedia dohot song leader ni huriata. Pinaboto matu sude ruas ni huriata naneng bergabung tu tim multimedia dohot song leader ni huriata asa di Papua matu ketua Dewan Marturia seksi musik dohot tim multimedia. Pendaftaran paling lambat di bulan Januari 2022 naro. Sia jumlah ruas naro. Ibadah malam Natal 24 Desember 2002 sada 144 talak. Ibadah Natal Parjolo Sabtu 25 Desember 2021 sada 231 halak. Nadohot Marulau Nabadia di gereja 25 Desember 2020 sada 124 halak. Na Marulau Nabadia di Jabu ni ruas ima 25 Desember 2020 sada 2 halak. 10 pelian Natal keluarga pinaboto matu sude ruas ni huriata na patu pawon ibadah Natal keluarga asa tapasahat ma peliata tu gereja marhite si tua wilayah nabi. 10 sada menjaga kebersihan gereja. Dihimbau kepada semua jemaat agar turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing di tempat sampah yang telah disediakan. Sepuluh ruas nomor sahid. Parhalado dohot sude ruas nehuri HKB Tamarunang manang yakor ruas nomor sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatama namangalehon hamalumon dohot hahipason. Mulu adong sian ruas ni huriat tanamar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang tu padita.
Ruas Namar Sahid, Agusta Christine Boru Sianipar dirawat di Jabu, MU Hutagalung dirawat di Jabu, Boru Olivia Siaturi dirawat di Jabu. 10 ruas nama ulang tahun. Perhaladu HKB Tamarunang Pasahaton, selamat ulang tahun tu ruas Nihuriata nama ulang tahun siap tanggal 20 satu tanggal 26 Desember 2002 sada. Saya tuhat tamana mangalewa pasu-pasu dohot gajang ni umur suak songoni nang hai pason. Ruas nama ulang tahun sada Nyonya Simajuntak Boru Panjaitan Opu Amsal 20 Desember wilayah Tolu. Theodorik Lumban Tobing anak sekolah minggu 20 Desember luar kota. Tolu LR Samosir 21 Desember wilayah Tolu. Opat Natalianti Elvina Burumanurung 21 Desember wilayah 2. Arifin Sinaga 21 Desember luar kota. Christina Boru Sihite 22 Desember wilayah 2. Hendro Tambunan 23 Desember wilayah 2. Christmas Surya Sagala AMD 24 Desember wilayah Sada. Meti Christine Nadia Boru Panjaitan 25 Desember wilayah Sada. Poda tulu aya saplonom di tangan siamunda do gajang ni umur di habirangna do hamoraon dot hamuliaon. Saplopat ulang tahun pardonga sarepeon. Parhalado dot sudi ruas ni huria HKB Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun pardonga sarepeon tu ruas na merayakan siat tanggal 20 satu tanggal 26 Desember. Ruas nama rayakan ima na parjolo situa ade siregar Boru Pardosi 22 Desember wilayah 2. Ede Sihite MR Boru Tabalian 22 Desember wilayah 2. Saya tuhat tama natoktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 15 ruas narotu parmingguon minggu 10 Desember 2020 sada Gereja HKB Tamarunang 100 walu halak 2 Romawi Parhepengon ni huriata bui mata bereng di tikting Parhepengon nadong di hitabe songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon tatanyakon ma asa gabe pasu-pasu dolas ni roha di hita tarlumobi gabe hamuliao de goar ni tuhatta. Amin. Marede hidasian buku edeta nomor 52 ayat sada uhuk maita papungu pilihan sada A dohot sada B.
dameni debata nasumurung sian saluhut na roha imana mengaramoti akati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihita. Hama kadongan di pesta Natal na paduahon di minggu sadarion lau sekaligus ma sipul papungu pilihan na paduahon anon di patupama maka tidak koka porsiaon tu di mahalak nang marguru di tahun 2020 sadaon. Tabuka ma berita nauli sian Evangelium Yohanes bidusada ayat 14 ayat 1 10 walu. Yohanes sada ayat 14 tu 10 walu. Yohanes pasal 1 ayat 14 sampai 18. Songonon ma hatana gebeda ging mahatai jalan maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huidahami mah sangaponna imah sangaponi anak sasada nasian amai gok asini roha dohot asitongan di hati dakon si Yohanes doibana ainin nama od doibana nahudoke narosian pudiku jumolo doibana adong asa au ai parjolo hiando ibana ai sian hamoraun nado saluhut hitamanjalo ima asini roha naso marna motok ai marhite sian si Musa do dilehon anggopatiki alaihi norhoni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot asitongan dang dung adong namarnida debata anak nasasadai na dia puan ni amai ibana do mamarita hossa ima hatanahmo kadongan maulo tabereng di topik ni minggu ta gabe daging mahatai. Firman itu telah menjadi manusia. Konsepon nabi naritahon isi Yohanes hatihani turpukon di tahun 10 dungro Kristus manang sesudah Masehi. Ini adalah berita yang betul-betul menggemparkan, betul-betul mengejutkan, betul-betul menggoyang pikiran Yahudi dan Yunani. Bagaimana mungkin firman itu telah menjadi manusia? Konsep firman dalam budaya Yunani adalah logos. Logos itu firman. Orang Yunani memahami bahwasannya logos itu transenden, jauh dari alam manusia. Itulah logos, itulah Allah. Tidak mungkin Allah itu menjadi manusia. Tidak mungkin Allah itu punya tubuh seperti manusia. Karena konsep orang Yunani, filsafat mereka mengatakan tubuh ini adalah jahat, tubuh ini adalah fana, tubuh ini adalah dosa, tubuh ini adalah penuh kelemahan, tubuh ini penuh dengan kekurangan. Itu didok di hata Yunani, daging didokmai saks. Saks itu menunjukkan kelemahan manusia, itu menunjukkan kekurangan manusia. Itu sebabnya jangan heran kalau manusia itu gampang sakit, gampang lemah, gampang tidak berdaya, gampang sedih, gampang menangis. Karena itu dia hakikat tubuh kita ini. Tubuh kita ini lemah. Saks itu lemah. Ini. Jadi kalau ada yang gampang-gampang sakit, itu adalah saks. Itu adalah hakikat manusia itu, hakikat tubuh kita ini. Orang Yunani mengatakan tidak mungkin Allah itu menjadi manusia. Gak mungkin itu. Gak mungkin Allah itu sakit. Tidak mungkin Allah itu menangis. Tubuh ini bisa lapar. Siapa yang tidak sarapan pasti akan lapar.
Tidak mungkin Allah itu merasakan lapar seperti manusia, tidak mungkin. Karena tubuh ini lemah. Makanya pikiran Yohanes, teologi Yohanes bertentangan dengan budaya Yunani, bertentangan itu. Tidak mungkin Allah itu menjadi manusia, itu mustahil. Karena Allah itu transenden, dia jauh sekali, jauh. Kalau Neil Armstrong mengatakan, saya sudah di bulan dan saya melihat luar angkasa ini, tidak ada Allah. Di mana Allah? Neil Armstrong udah pergi dia ke bulan, dilihatnya luar angkasa itu tidak ada Allah. Ya memang tidak ada Allah di situ, karena Allah itu jauh, melebihi ruang angkasa, di luar batas pemikiran kita. Dia itu transenden, jauh. Tetapi berita yang sangat menggemparkan di ayat 14, firman itu telah menjadi daging manusia. Logos sudah menjadi saks, sudah menjadi tubuh manusia. Ini memukul pikiran Yunani pada saat itu. Bagaimana mungkin Allah itu menjadi manusia? Itu sebabnya kalau kita baca lagi di Lukas 1 ayat 35, kan begitu dia ketika datang roh malaikat kepada si Maria, gebe-gebean mau. Bagaimana mungkin, kata si Maria, dakut tada jolma, saya belum bersuami, bagaimana mungkin saya bisa melahirkan? Roh Kudus akan datang padamu. Roh Kudus akan datang padamu. Karena Maria belum menikah dengan si Yusuf. Bagaimana mungkin dia bisa hamil? Maaf ya. Tapi apa kata malaikat? Roh Kudus akan datang padamu. Artinya Bapak Ibu semua, peristiwa kelahiran Yesus tidak ada satupun campur tangan manusia. Tidak ada. Peristiwa kelahiran Yesus itu betul-betul itu pekerjaan Tuhan, pekerjaan Roh Kudus. Tidak pernah itu si Maria campur dengan si Yusuf. Ketika Yesus mau lahir, tidak pernah itu. Murni dia, Roh Kudus datang dalam diri Maria. Betul-betul itu Roh Kudus yang menaungi si Maria. Itu sebabnya HKBP melihat dan meyakini Maria itu adalah parhitian di Debata. Maria itu parhitian. Dia dipakai Tuhan untuk mewujudkan kehendaknya. Itu saja tugas Maria, tidak ada yang lain. Parhitian di Debata di mana? Itu sebabnya lagi di ayat 37. Karena Maria sudah tercengang-cengang, bagaimana mungkin? Bagi Allah tidak ada yang mustahil. Allah ni hamba kadongan Johannes sada esa pulau paton gabe daging mahatai, firman itu telah menjadi daging. Betul-betul Allah itu sudah menjadi manusia. Setiap orang yang mau melihat Allah, lihatlah kepada Yesus. Siapa yang mau melihat Allah, Allah pencipta dunia ini, Allah yang maha kuasa, lihat kepada Yesus. Yesus itulah Allah. Itu sebabnya Yesus lahir ke dunia ini. Saya katakan tadi, tidak ada satupun peran manusia di situ. Tidak ada satupun. Itu hanya betul-betul murni itu peran Tuhan. Allah hanya meminjam rahimnya Maria. Saya pakai tanda kutip meminjam rahimnya Maria, supaya proses kelahirannya itu proses kelahiran manusia. Dipinjam. Ini kita sudah belajar teologi ya. Itu sebabnya
Yesus pernah menangis. Pernah baca di Alkitab Yesus pernah menangis? Ketika Lazarus mati, maka meneteslah air mata Yesus. Yesus pernah tidak lapar? Pernah. Yesus pernah tidak haus? Pernah. Yesus pernah tidak sakit? Pernah. Di kayu salib itu dia sakit, menderita. Dibikin itu mahkota duri itu, mirip-mirip kayak jambul saya inilah ya. Dia kesakitan, dia berdarah, dia lemah. Betul-betul dia itu manusia, Bapak Ibu semua. Kenapa Yesus mau seperti itu? Kenapa Allah mau seperti itu? Itulah dari konsep transenden Allah yang jauh, muncullah konsep teologi Allah yang imanen, Allah yang dekat dengan manusia. Allah yang kita sembah, yang kita rayakan di hari Natal yang kedua ini, dia pernah sakit, dia pernah haus, dia pernah lapar, dia pernah menderita. Artinya kelemahan hidup manusia pernah dia alami. Jadi kalau ada saudara yang sakit, kalau ada saudara yang lapar, kalau ada saudara yang haus, kalau ada saudara yang betul-betul letih, Yesus sudah pernah merasakannya. Dia sudah pernah dari situ. Itulah Allah yang imanen, Allah yang dekat dengan kita. Jadi dia tidak jauh lagi, dia dekat dengan kita. Untuk itu serahkanlah laparmu kepada Tuhan, serahkan sakitmu kepada Tuhan, serahkan rasa hausmu kepada Tuhan, serahkan penderitaanmu kepada Tuhan, karena dia sudah pernah mengalami itu dan dia tahu itu. Dia tahu bagaimana rasa hausmu, dia tahu bagaimana rasa sakitmu, dia tahu bagaimana penderitaanmu, karena dia sudah tahu itu, dia pernah mengalami itu. Itulah Yesus yang kita sembah, Bapak Ibu semua. Yesus adalah manusia dan dia adalah Allah. Hamo kadongan saha porsiaon. Alani moloro Jesus tu portibion. Ulaonna padenggaton jolmai tu debata. Kedatangan Yesus ke dunia ini, pekerjaan yang utama ialah memperbaiki hubungan manusia dengan Allah. Itu dia. Karena manusia dengan Allah itu sudah rusak hubungannya karena dosa-dosa ini nih. Manusia dengan Allah sudah rusak hubungannya karena perbuatan manusia itu. Dingiroma tuhatai itu portibion dipadenggan mahita. Hubungan manusia dengan Allah diperbaiki. Gebe tigorma, gebe jupang mahita rabdot debata. Bayako kamu ma Jesus tuhatai neng rotu portibion roi mana tu portibion asa berdenggan au dot debata. Beko kamu ma alani mola dong dope halak na solo mardenggan dot dongan na. Boha mahita. Moladong dopi jol mahita naso olo hita mardenggan dohot dongata naso olo hita mardenggan dohot keluargata hape jol tuhat tainu ngaro tu portibion asa mardenggan kita dohot debata hita sadiri dan olo mardenggan. Bagaimana hape nunga di jalo ibana parpada dan badia perjuman kudus nungaro marhite mudarna marhite dagingna disesa debata sude dosata. Nunga berjanji hita salpu hita saya perminggono mardenggan ma alai dan olo mardenggan tong buha mahita mau kadongan tapa tudus ma tapa usur mau untuk bagasan dirita. Oh Tuhan nungaro hose portibion la aso mardenggan hau rap dohoto hape au sadiri dan olo mardenggan buha ma tutu.
ong gajang do jami tahu nate ala 5 halak da badan yang malua so tung do sogot dung malua dang tarida be di HKBP dang tarida be di gereja, betulkah? Kalau sudah malua masih nampak ke gereja kah? Makanya saya panjangkan khotbah ini 1-2 semester 2022 sampai habis nanti nih. Siapa tahu nanti kalian 5 orang ini nggak gereja lagi di HKBP, nggak nampak lagi nanti di sini. Tumagu mah hupak gajang. 10 SKS peta hwate. Bodoh, hot do hamu mar minggu, dung malua hamu. Betul-betul nanti kalian rajin gereja setelah malua nanti. Betul? Ulup-ulup. Atau pinajepek macam itu nanti. Namar janji nasi dah bah. Pinajepek macam itu undangi. Napar budi hamu kadongan. Nah, tikos kan pinajepek macam itu undangi. Gok asiniroha dohot asit pongan. Yesus yang kita sembah, Dia penuh dengan kasih karunia dan kebenaran. Kebenaran Yesus menunjukkan jalan yang benar bagi kita di tengah-tengah kesimpang siuran hidup. Yesus menunjukkan jalan yang benar bagi kita di tengah-tengah kesimpang siuran hidup. Yesus memampukan kita menentukan pilihan yang benar di tengah-tengah kebingungan untuk mengambil keputusan. Jadi kalau ada di antara kita yang bingung mengambil keputusan, Yesus sumber kebenaran hidup, minta petunjuk kepada Dia supaya keputusan kita tidak salah. Yesus, Dialah yang memberitahu kita tentang apa yang harus dipercaya di tengah suara-suara yang menggiurkan. Yesus, Dialah yang memberitahukan kita apa yang harus kita percaya di tengah-tengah berita hoaks yang berkembang selama ini. Jadi kalau ada berita hoaks, jangan langsung percaya. Cek, recheck. Kalau perlu triple check. Betulkah itu? Harus kritis kita. Betulkah itu? Benarkah itu? Minta kepada Tuhan, betulkah itu Tuhan? Betulkah berita ini? Yakin Yesus, Dia sumber kebenaran. Dia meyakinkan kita di tengah-tengah suara-suara yang menggiurkan, berita-berita hoaks selama ini. Kalau ada berita-berita yang tidak baik, betulkah itu Tuhan? Itursukun matuhatai lehono nama tu petunjuk di hita. Yesus sumber kebenaran, Dia akan memberitakan kebenaran kepada kita. Amin. Martanya mahita. Mauliate madiho Tuhan, naungro tu portibion, laho mamereng parngoluan nami, padegaton jolmai dohot debata, ima pesta Natal di parmingguan nami di Sadarion. Ajari mahami Tuhan, asalomoni roham mana saut upatu pahami diganup akka parngoluan nami be rodo noeng dison ros dihuriam na marminggu offline dohot online ramotima kasikola minggu remaja napo sobulung ama ina sahatu akan lansia ros dihuriam dia ke perkerejuan nabe dia ke rumah tangga nabe dia ke paru kilon nabe dia kasih pangiduan nabe dia kapakirimon nabe saluhutna Tuhan wapeho kami matu tanganmu nabadiai ale Yesus Tuhan nami hutangnya kok kami ma 5 halak anak ni huriam nanaing malua maka tidak kok kaporsionna di jolom dohot di dongan nasaha porsiaun
Hosea Immanuel Panjaitan, Mikael Gat Sianturi, Paul Jose Carol Panjaitan, Stephen Kaisar Gono Putasoit, Yusi Immanuel Nababan, Nunga Marsiajar Nasida Seleleng, Sataon Bolonon, Urupima Anak Mon Tuhan, Asagabe Jolma nama Toras Tiha Porsion Ma Nasida, Jolma Siulo Yajar, Jolma na ulo uduk tuho, pasu-pasu parsikola anak, lehon tiurni pikiran, tiurni pamatang, asabui nasida tujulano manatap masa depan, rap dohoto, posrohanami Tuhan dito, di 5 anak ni Huriam, toktong ramotan murap, sudi aka keluarga nasida tahe, napa turohon nasida, rap dohot di parmingguan sadarion. Ruas ni Huriam na di bagasa parsahiton tuho matuh nu pasat hami. Ruas ni Huriam na marulang tahun hatu tubuh dohot pardungan caripeon. Tuho matuh nu tangeko kami. Asaho mangaramoti. Ruas ni Huriam naung pasahatom pelian tahun. Hamauliateon dohot akapelian di parmingguan di ibadah. Homa Tuhan mangaramuti nasida atong sahat di homa Huriam sahat di homa sude ruasmu sahat di homa nang tangyang nami mahrite Yesus Kristus saya martangiang amin. Tapa punguma peliata tujolo bahitu pakta tu radio bona pasogit. Marende mahita. Mare
Satu cek satu. Hama kadongan noeng masuk mahita di ulaon nakatidak ko kaporsiaon taparadema buku edeta 140 ayasada ditiki marede jongjong manatoras nanaing malua. Hite-hite guari debata ama anak doto di perbadia. Amin. Hamu ale akan toras nidak danakon dida hamudo yanakon munaun haholongane rohamuna jongjong dison tama jumolo mandok moliate hamu sadarion tu debata alani sude asin rohana nasai laun ai di pangulu donasida rasi rasa nuaing jala sanga di boto nasida hatani di bata dohot dalan Tuhan nguluan ai tamado ingoton muna sadarion akka pambahenan muna tuakka anakan munaon ai dang dilehun di bata akadak danakon Tuhamu asa adong dongan-donganmu mangula ulaun saping alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida bangihuton hatani debata ido ubahen na dilehon ditangnya ko kamudo ganup ari anakon munaon naselaon asa unang magu nasida molo dihelala hamun waeng hurang ni pambahenan muna taringot tu akak yanakon maon tama uduk kamu tu debata monopoti salamuna martang yang mahita ale amanami amaninasa na targoar ama di banua gijang dohot di tanoon say tangihon matang yang namion jakkon ma akadak danakon gabe ianakonmu asi maroham lehon mato di perbadia itu rohana sida asa gabe sisian munasida ro di saleleng-lelengna molotung na hurang pambahenan nami na say laon tu nasida say se samai say unang ma targasip nasida jala unang loas mago manang ise sian nasida binahen ni pangalaho nami asi maroham satu tanganmu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari de mahita ditiki mare de jongjong ma kana toras tinaneng malua jongjong ma akan naeng malua.
na hina lalongan di bata na jongjong do hamun waeng di jolo di bata nama mereng terus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani di bata dang tarbahek kamu be marsidalian sogot diari paruhumani molo ingot rohamuna dia ka ari ningolumuna nang salpui tama mandok ngoliate hamu tu debata alani sude asini rohana jala molo dingot hamu aka pambayanan muna nasoture ima naing neang dohot lang bus di rohamuna tuna toras muna rodi saluhut dosa muna tama marsak be hamu sadarion marningoti buak kamu maluhut na tutuhat Jesus asa disesai alani mudarna nause umokko pardosa na manopoti dosana alai paubah hamuma rohamuna uhut buka hamuma paranginai baru olat ni sadarion asa dalan muna dalan nagogoti namar hapatean tuhanguluan sisa lingelingna atong alusi hamuma suku-sukunon di joloni di bata dohot di joloni akka na pungu dison na parjolo di par hatu turuhamdo hatani di bata na gini rohonmu na sailaon holanido dalan tuhanguluan alusna napa duahon olo doho siana saroham tumudal hon saluhut dosa jala olo doho tujulanon mangihuton hatani debata rodi hasusuda di bohalmu alusna napa tuluhon olo doho mengakuhon haporsiau nasitongi nahina tidakon ni huria Kristen Protestan songo natar surat di pada Nairobi dohot di pada Naibaru alusna atong marpadan doha munuaeng dohot di bata nabadiai di jolo ni huriaon tung unang osehamu sai burju mahamu marningot saluhut nai asalam hot haporsion muna martangeng mahita ale amanami jala debata nami suruh matu di purbadia turohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus ulio kami marohanami bahen ingananmu olat nion rodi saling-ilingna suraton jala sahapi mat tusi sude naung huloi hami sai paujung ma ulaon na pinakbukam di bagasan rohanami ramoti mahami sasudena unang tuhamaguan sugut manang isi siak kamion tugu jala iring-iring mahami ganupari asa sahat hami tuhanguluan nasora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dako kamu majolo hata haporsiautai rap mahamu madok
Sipaingot, DC Hosea Immanuel Panjaitan. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik. Diamlah di negeri dan berlakulah setia. Mazmur 37 ayat 3. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Hata Sipaingot, DC Mikael Gad Sianturi. Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Mazmur 147 ayat 11. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amata, dohot sian Tuhan Yesus Kristus, dohot tot di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat, jala dipargugui mahamu patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata Sipaingot, DC Paul Jose Carol Panjaitan. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Amsal 3 ayat 5 sampai 6. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Hata Sipaingot, DC Stephen Tri Caesar Gonop Hutasoit. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Yeremia 29 ayat 11. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amata, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot todi purbadia. Sai didongani mahamu
maralohon nasanajat jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata Sipaingot, Disi Yosi Immanuel Nababan. Tuhan itu baik. Ia adalah tempat pengungsian pada waktu kesusahan. Ia mengenal orang-orang yang berlindung kepadanya. Nahum 1 ayat 7. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata amata. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Belum. Bila sudah naik. Hamu akar dongan nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapanganan. Hamu mangaton parpadanan nabadiai. Na arga situ tudo hamu ditubus unang oleh hamu bedosa doh sibolis ramotani dibatado hamu maralohon pangagui asal matoktong rohamu tu ibana jala togi hononna dohamu masuk tu harajaon banua gijangi martang yang mahita ale amanami na di banua gijang asima roham dinasida akan api nasahat nuang tuho sai ramoti manasida marhite-hite tu di purbadia asa sai pahot manasida di bagasan padan naung neoloa nasida nakin sai parbadiai manasida di bagasan hatam asa tarida haporsyo nasida tujulanon marhite-hite parangi nadinggan. Amin. Tabigay makor sian keluarga ni namalua dohot akan namalua.
Jongjong mahita saluhutna. Tungso parasam do dengan bahasa ni dibata natuhita. Eiga beda ging do ibana romanopot hitaon. Jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jak pon maibana naung romambuan haluau ni. Gabe daging mahatai debata gabe jolma Jesus maringanan di tengah-tengah ta di rumah rido dirina asa dapot hatuau kita gabe marmulia nang jolma uhud badia alanita dan naung maringan ibana di tengah-tengah hitaun tarida maisian hamubau ni rohata ala naung Jesus maringan di hita. Tatangnya kon mapeliata todo pone debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Pupasat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajom utong-utongan ni huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni silon lehon mitu hami asalam gir-gir hami mandok moliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan debata na toktong naso marmula naso marpasohotan upuji hami maho ala saut sude tahim naung sinakapmu adorang so marojahan dope hasianganon dang tarabasi boli sakapmu dang sudat tahim na bediai di bahen dosa nami alani holong ni roham na belga naso haduduani di bahini mauliate marohanami tuho ala naung saut sakapmu ima parsuru di anakmu gebe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami sia dosa hamatian dohot sian uhum jala macohot hami mangulahot dosa ope saya si maroham di hami togihon mahami tu anakmu saya bahen mahami gebe si luam tu ibana
asa upani halau jauh nami alani tinaonna na berditi dohot hangaluton humokop hami asa ibana na puna hami jalahami na puna ibana saya sungguli mahuriam sadarion asa diingot habel gaunmu dohot haroroni anakmu gabe jolma laho pangoluhok kami pardosa saya sungguli ma akapar halado di huriam mamaritahon barita na uli itu salut halak naung patar hasangaponmu jalan naung jupang dame dohot hasonangan saya lehon mapitu naukap tu alak si pelebegu dohot tu parogamon asing asarona sida mengoloi Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masaluhut raja dohot akasuruana asa dibotona sida naung dilehokor raja jala Tuhan na sumurungi rodi saling nililingna saya lehon gogo tu akana di bagasan pangunjunan apuli akana marsak jala palua akana targogot saya tatap jala odingi akana pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu saya dongani jala pasu-pasu hami sude akana manggodang rodi dakdanak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali amanami na di banua gijang sai pinurbadia maguarmu saya Roma harajaunmu saya saut molomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ini dongan namar dosa tuhami unang kami togihon tu pangunjunan balua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim selamat datang madihida ina saatma tuha suhuton keluarga di acara syukuran dugi istirahat mahita kurang lebih 5 menit lahu maruna badia tu keluarga ni nama lua dohot nama lua mau lihat madihita